Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana warhamana ala dinil Islam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibil syari'ati wal ahkam, wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas basyiran wa nazira. Walakin aksaran nas la ya'lamun. Wa qala ta'ala, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Wa qala ta'ala, "Ya bunayya aqimis shalah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar." Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur. Wa qala ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wa qala ta'ala, "Syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qis." Wa qala ta'ala, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tafaqqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Buniyal Islam ala khamsin, syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa aqimis shalah wa ta'iz zakah wa tasumu Ramadan wa tahijjul baita man istata'a ilaihi sabila." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-jahlu ra'sul khabisah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kafalal yatima wa li ghairihi wa sa'a li armalatin kal mujahidin fi sabilillah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khairul buyut buyutun fihil yatim yukrimuhu wa su'ul buyut buyutun fihil yatim yasu'uhu." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, dengan rahmat, nikmat, karunia Allah, maghfirah, maunah, serta pertolongan daripada Allah yang disertai dengan kudrah dan iradahnya Allah yang tidak bisa dipisahkan daripada kehidupan geutanyoe hamba. Akhirnya nibak malam yang mulia nyoe, Allah Ta'ala meizinkan kepada geutanyoe banmandum, khususnya tanda tanya para panitia, umumnya masyarakat yang na di tempat yang mulia nyoe, di ateueh tertundanya acara geutanyoe sigohlom puasa. Alhamdulillah, Nibak malam nyoe dengan izin Allah, geutanyoe bisa bertemu, bertatap muka, bertatap mata, walaupun dalam waktu yang singkat. Tameudoa bak Allah Taala beuneupeubeureukat, beujeuet keu ubat, beujeuet keu peunawa, beujeuet keu mau'izah. Bék rugoe geutanyoe manusia hamba Allah tajak dalam dunia, tetapi semuanya akan sia-sia. Maka nibak malam nyoe, lôn berterima kasih banyak kepada mandum gurée-gurée kamoe, gurée-gurée ulôn tuan, abi, abati, walid, walidi, abu, dan mandum para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang ka neubri dukungan, nyang ka neubri harapan, motivasi kepada para aneuk-aneuk muda, para panitia penyelenggara acara nibak malam nyoe, khususnya yaitu acara menyantuni para yatim secara serentak dan piatu nyang na di dalam gampông geutanyoe, walaupun seala kadar, tetapi alhamdulillah geutanyoe ka tamulai. Maka nibak malam nyoe, bukan nilai materi yang perlu untuk diperhitungkan, tetapi yang perlu geutanyoe kedepankan adalah nilai peduli nyang baroekon hana terjadi. Alhamdulillah, nibak malam nyoe, senyuman daripada para yatim piatu dan fakir miskin akan membawai kepada rahmat Allah, keampunan Allah kepada geutanyoe ureuëng-ureuëng yang selalu bersalah di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Taakui ataupun tidak, perjalanan geutanyoe hamba dalam dunia nyoe leubeh-leubeh dengan masa uroe nyoe. Watée tahitung-hitung, terlalu banyak salah dibandingkan dengan benar, terlalu banyak maksiat dibandingkan dengan taat, terlalu banyak lé geutanyoe berpaling daripada aturan Allah, daripada tatem peubuet lagée amanah Allah dan amanah Rasulullah. Tetapi Allah hana neucok sikap nyang brat kepada geutanyoe. Allah selalu menunggu. Allah selalu saja membuka pintu sebelum datangnya kematian dan hari kiamat. Allah Taala sabe-sabe neumat janji geutanyoe nyang ka lheueh tameujanji dengan Allah. Walaupun lé geutanyoe sendiri lheueh tapeubuet salah, seolah-olah geutanyoe merasa tak bersalah. Inilah kesalahan yang fatal. Semoga untuk ke depan mulai malam nyoe, bék lé na geutanyoe syedara meutuwah, ureuëng nyang membuat gundahnya Rasulullah, bertanya-tanya para malaikat dengan sikap geutanyoe ureuëng nyang tapeugah droe beriman, tetapi kenyataan jiôh perbuatan geutanyoe daripada aturan iman. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Faman taba min ba'di zulmih wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Berapa banyak pun dosa yang telah dilakukan oleh hamba, geutanyoe mandum na salah, mandum-mandum geutanyoe na masalah pribadi dengan Allah. Na masalah geutanyoe dengan putra nyang ka na amanah, tetapi lé geutanyoe sabe-sabe takeubah amanah nyang ka lheueh neujok lé Allah. Adak pih keudeh, ramé gurée-gurée geutanyoe nyang mantong geutem peugah, geutem peuingat geutanyoe uroe ngon malam. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu la takhunu 'alallah." Wahai manusia yang beriman, bék kakhianat kepada Allah. Artinya, engkau jangan mengkhianati apa yang telah diamanahkan oleh Allah di ateueh tuboh geutanyoe. Allah Taala na neuamanah iman. Allah Taala na neuamanah Islam, na neuamanah harta, keluarga, dan lain sebagainya. Pakon lé geutanyoe sabe-sabe takhianat di ateueh nyang ka lheueh neuamanah lé Allah? Wala takhunu ala Rasulillah, bék takhianat di ateueh peue atra nyang ka lheueh neupeugah lé Nabi Muhammad. Oh, lé geutanyoe hana tadeungoe, hana tateupat, pakon hana tatem jak beuet. Tajak deungoe amanah-amanah baiat nyang ka lheueh geupeubaiat para sahabat oleh Rasulullah, dan baiat nyan, alhamdulillah, turun-temurun hingga ka trok bak geutanyoe uroe nyoe. "Wala takhunu ala amanatikum wa antum ta'lamun." Mandum geutanyoe na amanah pribadi deungon Allah. Peue teuma amanah geutanyoe deungon Allah? Amanah watée tajak jameun keunoe u dunia. Dalam kitab Majlis, bak masalah hadis, Allah Ta'ala menciptakan makhluk, salah satu makhluk dalam dunia, nenamakan dengan namanya manusia. Dari 40 hari berpindah kepada 40 hari yang lain, geutanyoe terus berubah dengan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya, geutanyoe menjadi manusia yang nyata lagée uroe nyoe nyang meujak-jak dalam dunia. Bak malam nyoe, taci ulang bacut nyang ka lheueh tabeuet-beuet awai. Taci ulang bacut nyang ka lheueh geupeubeuet geutanyoe lé gurée-gurée seulama geutanyoe tinggai dalam dunia nyoe. Allah Ta'ala neupeuingat geutanyoe baroe jih. Nyoe bék tuwoe-tuwoe teulé lé tapeugah malam nyoe, baik lôn ataupun droeneuh. Allah Ta'ala neupeugah bak geutanyoe, "Hai manusia, leubeh gét gata bék tajak ari u dunia jeuet. Hai hamba meutuwah, bék tajak ari u dunia jeuet." Geutanyoe tajaweueb dalam rahim mak teuh, "Ya Allah, neupeuizin keu lôn untuk lôn jak u dunia, ya Allah." Neutanyong lé Allah Ta'ala, "Peue buet gata tajak u dunia, peue teuma tugaih gata trok u dunia?" Tajaweueb lé geutanyoe, "Ya Allah, lôn keuneuk jak ibadat. Lôn keuneuk jak mita ridha Droeneuh, ya Allah. Lôn ridha keupada gata, hai hamba. Di saat gata uroe nyoe meunyo tateurimong tawaran lôn, bék tajak ari u dunia, tamaté inoe mantong. Tatinggai bak teumpat nyoe mantong. Bék kajak ari keudeh u dunia, kareuna dunia nyan cukup phet. Udeb dalam dunia peunoh deungon keuhinaan, peunoh deungon keukurangan, dan peunoh deungon keukejian." Tameusumpah geutanyoe bak Allah, hai mak, hai bang, hai ayah, tameusumpah di hadapan Allah, "Demi Allah, ya Allah, meunyo Droeneuh neupeuizin lôn jak u dunia, lôn hana akan berbuat maksiat, tapi lôn akan beribadat." Nyan meunan tapeugah. Neutanyong sigoe treuk lé Allah, "Peue buet kah u dunia?" "Lôn jak ibadat, ya Allah. Lôn han lôn peubuet maksiat." Neujaweueb lé Allah, "Hai manusia, meunyo nyan kapeugah rab-rab han ék tadeungoe lé," neupeugah lé Allah. "Pakon meunan, ya Allah?" neupeugah. "Sigohlom kah kapeugah lagée nyan, mak kah, ayah kah, keuluwarga kah, aduen kah, kakak kah, ureuëng nyang leubeh awai bak kah, awaknyan ipeugah ijak u dunia dijak ibadat, han jipeubuet maksiat keupada Lôn. Teutapi pada kenyataannya, siang dan malam mereka terus saja berbuat maksiat." Tajaweueb lé geutanyoe baroe jih gohlom lahé, "Ya Allah, nyan mak lôn, nyan ayah lôn, tapi lôn, ya Allah Ta'ala, akan lôn ibadat. Lôn, ya Allah Ta'ala, han lôn tinggaikan janji lôn deungon Droeneuh lagée nyang ka lôn meujanji uroe nyoe." Maka, di saat geutanyoe uroe nyoe ka trok dalam dunia, seiring dengan perjalanan waktu yang panjang, dari bayi geutanyoe berubah menjadi manusia yang dewasa lagée uroe nyoe. Ingat, wahai hamba Allah, Allah Ta'ala tiep uroe, tiep malam, uroe malam 24 jeuem. Setiap detik Allah Ta'ala selalu memanggil geutanyoe dengan panggilan kasih sayang. Dalam kitab Tanwirul Qulub, neunukilkan daripada hadis kudusi nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah jameun bak para sahabat, Allah Ta'ala rupanya tiep uroe, tiep malam geuhôi geutanyoe deungon panggilan nyang beursahaja. Kalimat jih, "Ya ibadi." Neupeugah lé Allah Ta'ala neuhôi geutanyoe, "Ya ibadi, inni ud'uka ilayya wa anta tadhhab ila ghairi." Wahai manusia, wahai hamba Lôn, "Inni ud'uka ilayya," uroe malam Lôn hôi gata, neupeugah lé Allah. Siang dan malam Aku memanggil dirimu. "Ud'u ilayya," Lôn hôi gata untuk tawoe bak Lôn. "Wa anta tadhhab ila ghairi," tapi gata, hai manusia, tatem peulikot panggilan Lôn. Toh panggilan Allah di masjid. Siuroe simalam limong watée, Allah Ta'ala neuhôi geutanyoe. Geuyue keumbalikan peurjalanan geutanyoe keupada arah nyang beutôi. Azan adalah peringatan bagi mereka-mereka yang masih ingat dengan kematian. Azan merupakan peringatan bagi mereka-mereka yang yakin perjalanannya sampai kepada hari akhirat kelak. Ureuëng-ureuëng nyang woe u mahsyar, ureuëng nyan han geupeulikot azan. Allah Taala neupeugah, "Wa anta tadzhab ila ghairi." Tapi gata, hai manusia, tatem, tatem peulikot lôn, neupeugah lé Allah. Hana kasayang keu droe keuh. "Wa anta tad'uni ila rahmatika." Di gata uroe ngon malam tapeulikot lôn, tapi babah gata talakée bak lôn, beulôn bi rahmat keupada gata. Nyan bék talawan lé. Memang lagée nyoe keujadian. Geutanyoe sabe tapeugah, "Ya Allah, neusayang keu lôn, ya Allah, neubi syeuruga keu lôn. Ya Allah, neupeumudah raseuki lôn, ya Allah, pulan, ya Allah, puléh." Allah Taala hana pernah neuhardik geutanyoe. Allah Taala hana pernah geudot geutanyoe. Sabe-sabe Allah Taala neudeungoe nyang geutanyoe hôi nyan. Peue teuma neupeugah lé Allah, "Wa anta tad'uni ila rahmatika." Uroe ngon malam gata tameulakée bak lôn, beulôn bi rahmat keupada gata. "Wa anta ta'simuni abada." Padahal uroe ngon malam gata tamaksiet keupada lôn. Neutanyong lé Allah, "Fa kaifa tarhamuni? Fa kaifa tarhumuka? Bagaimana aku bisa menyayangmu, wahai manusia? Kiban cara lôn kusayang keu kah?" geupeugah lé Allah. "Kiban cara lôn kutulông kah? Kiban cara lôn kubantu kah? Seudangkan kah uroe ngon malam hana kasayang keupada droe keuh, yakni hana kasayang keupada lôn. Kamaksiet keu lôn uroe ngon malam. Idroe keuh sabe-sabe kalawan lôn," neupeugah lé Allah. Ingat, wahai manusia, ada waktu, ada masa. Nyang masa nyan hana lé syedara gata sajan gata, aneuëk gata, peurumoh gata, lakoe gata, keuluwarga gata, saudara gata. Mereka meninggalkanmu di bibir kuburan mereka. Di bibir kuburanmu mereka akan meninggalkanmu. Ikubah gata dalam alam barzakh. Ikubah sidroe gata deungon sikrek ija kafan nyang memang ata nyan hana beurharga. Dan geutanyoe tuwoe teuh keupada ija kafan nyang seusunggohnya. Geutanyoe tuwoe teuh di ateueh putra nyang ka lheueh neukubah lé Allah Taala keupada geutanyoe nyang seubeunarnya. Geutanyoe lupa nyang bahwa tak lama lagi kita akan pulang menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Maka nibak malam nyoe, geutanyoe patôt beuterima kasih keupada mandum para peumuda, keupada mandum para panitia, keupada mandum para teutangga-teutangga geutanyoe, keupada mandum syedara-syedara geutanyoe, khususnya keupada aneuëk-aneuëk yatim, fakir miskin, keuluwarga fakir miskin, keuluwarga aneuëk yatim nyang ka neupeuizin aneuëk miet nyoe dijak bak geutanyoe malam nyoe. Lôn pribadi beuterima kasih banyak keupada mandum-mandum aneuëk yatim, keupada mandum-mandum kaum fakir miskin nyang ka beurhadir nibak malam nyoe. Keuhadiran ureuëng droeneuh adalah keuhormatan bagi kamoe-kamoe nyoe. Andai kata aneuëk yatim nyan hana trok ijak keunoe malam nyoe, mungkin entah kapan geutanyoe akan bisa beurtemu deungon aneuëk-aneuëk nyan. Taneupeugah meureumpok malam singoh ataupun malam lusa. Teukadang-kadang Allah Taala bak malam nyoe geutanyoe akan geutuka keuhidupan. Siat treuk geutanyoe akan tawoe meuhadab Allah Subhanahu wa Taala. Itu rahasianya Allah. Keupada mandum para donatur, keupada mandum manusia-manusia hamba Allah nyang ka beurbaik hati, beurbudi luhur, nyang ka neubantu ala kadar harta droeneuh bak acara santunan malam nyoe. Kita baru meumulai. Dikeue geutanyoe mak, hana trok lé sibuleuen, siat treuk sagai, geutanyoe mandum akan beurhadapan deungon hari meugang. Nyan adat nyang na bak geutanyoe. Na uroe meumeugang haji dan na uroe raya haji, uroe gantoe. Seumoga para panitia malam nyoe hana rugoe geupeugét acara nyoe. Geutanyoe nyang tajak keunoe malam nyoe juga hana rugoe tapeugét acara nibak malam nyoe. Lôn cuma bisa beupeusan, neutulông peusapai péng beu-beu sapo, kon keu lôn. Ha, geukumpolkan lé para peumuda droeneuh maséng-maséng. Droeneuh mandum mak, na lakoe, nyang na lakoe mantong na lakoe, na alhamdulillah. Droeneuh nyang na aneuëk na saboh dua sajan. Nyan aneuëk nyan bék neupike sabe-sabe na ayah hai. Lagée aneuk yatim nyang tapeudong tanyoe inoe, mereka tidak pernah berharap menjadi aneuk yatim. Mak jih hana geuharab jeuet keu ureuëng janda, tetapi keuheundak Allah Taala lah nyang berlaku inoe dalam dunia. Meunoe jih mantong neuniet, bék tapeugah trang-trang that hari hana mangat. Lôn karab tieb malam lôn kalon, karab rata gampông, panitia nyang akan menyantun aneuk yatim nyang na dalam gampông, tiba-tiba bak malam santunan, aneuk panitia nyan ikut mengambil bagian daripada santunan nyang geupeusapat lé yah hai, nyang ipeusapat lé aduen. Hana tateupeue rupanya, lam kawan aneuk yatim nyang keuneuk teurimong bantuan ukeue, na aneuk tanyoe nyang kawan nyang geupanggilkan nama mereka disebabkan orang tuanya sudah meninggal. Nyoe bék kreueh-kreueh that até teuh. Neuingat meunoe ju. Ha, ngon tameuseudeukah kali nyoe, paleng kureueng beuna sie mameugang lah keu aneuk yatim meusikilo sapo. Kadang lam gampông hana jadeh na keureubeuen. Hana tadong donya lawét nyoe. Baroe jih corona bak geutanyoe nyoe, uroe nyoe kana corona bak leumo. Ureuëng ka han geujép pajoh lé sie leumo. Ha, mungken dua uroe treuk na bak binatang laén, bala geujok lé Allah. Paleng tidak aneuk yatim uroe mameugang na eungkôt sie. Man pane péng Abiya, meunyoe dubnoe ramé droe, neumeuseudeukah 5-5 ribée sapo seureuntak, insya Allah, sie keu aneuk yatim nyoe akan meureumpok. Nyang bék neupeugah hana péng. Meunyoe droeneuh cuman padum ploh droe sagai aneuk yatim droeneuh nyang dong tanyoe. Lé padum blaih droe nyang na dong ikeue droeneuh, lôn jeupo idéh hidayah ratusan ni. Hana lôn peugah-peugah teuh hana péng. Sabab péng nyan kon bak geutanyoe. Keukayaan dari Allah, tugaih geutanyoe tapeutimang siat amanah Allah Taala. La takhunu 'alallah. Bék lé jeuet takhianat droe deungon jeuet. Bék lé takhianat Allah. Neupeusapat breueh saboh reugam sapo meunyoe dubnoe ramé nyan. Bak uroe tabagi, mungken na breueh aneuk yatim meulimong arée sapo untuk disambot uroe raya. Na sie mameugang sikilo sapo, kadang-kadang leubeh, ék lah meurumpok bloe bajée uroe raya ala kadar, meusaboh-saboh sapo. Oh, hana tem meusti, hana masalah. Hana tem neupeukriet droe, hana peue-peue kon geulong taba. Tapi ingat, Allah Taala neupeugah bak geutanyoe dalam Al-Quran, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Hari ini kita boleh diam. Uroe nyoe jeuet tapet mata han tatem ngieng di ateueh peunderitaan aneuk yatim. Uroe nyoe jeuet tanyoe han tatem ngieng di ateueh keumiskinan, keususahan nyang geurasakan lé ureuëng gasien-gasien. Hana masalah, Teungku. Uroe nyoe tanyoe hana tapeureumeun hana peue-peue. Nyan hak tanyoe. Donya nyoe na siat, sapo tinggai lam donya nyoe. Tapi Allah neupeugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Uroe kiamat teungoh kupreh kah geupeugah lé Allah. Nyoe geutanyoe mandum akan berhadapan dengan Allah. Geutanyoe mandum akan berhadapan dengan mahkamah Allah. Pribadi-pribadi geutanyoe singoh, teumasok bak lôn, Allah Taala akan geutanyong bak lôn, kiban lôn hadapi, kiban lôn peutimang aneuk yatim nyang geukeubah lé Allah Taala dalam dunia nyoe. Kiban cara lé geutanyoe tameuudeb nyang di sampéng keuhidupan geutanyoe na ureuëng gasien, fakir miskin nyang udeb geuhnyan dalam serba keukurangan, dalam serba keuterbatasan. Uroe nyoe dayeuh han tatem peureumeun, para peumimpin diam, hana masalah. Ie maju, peuklo-klo droe aju, hana masalah. Teungoh uroe kiamat akan geupaksa lé malaikat untuk menjawab apa yang mesti kita beri jawaban di saat Allah mempertanyakan bak geutanyoe. Geutanyong bak geuchik, geutanyong bak teungku imum, neutanyong bak sekdes, neutanyong bak duson, neutanyong bak tuha peuet, neutanyong bak tuha lapan, neutanyong bak geutanyoe masyarakat maséng-maséng. I likot rumoh tanyoe padum droe na aneuk yatim. I sampéng rumoh tanyoe padum droe na ureuëng gasien. I keue rumoh tanyoe padum droe na ureuëng fakir miskin. Uroe nyoe han tatem ngieng. Uroe kiamat, lôn peuingat malam nyoe. Bék sampai tameudawa singoh watée trok u blang padang mahsyar. Persiapkan jawaban watée Allah Taala geutanyong, dubna tanggong jaweueb kah di ateueh fakir miskin dan aneuk yatim nyang lôn keubah sajan kah? Ilôn nyan sagai peureulée lôn peugah bak droeneuh. Dalam bah peukara aneuk yatim nyoe, 'et nan mantong tapeugah, teuseurah pakriban neujaweueb, nyan sama-sama uroe nyoe tamita jawaban. Singoh, óh watée geuteumanyong lé Allah, adak jeuet beuna jawaban. Paling tidak, Andai kata maté tanyoe malam nyoe, na di antara geutanyoe nyang woe bak Allah bak malam nyoe, trok lam kubu meunyoe biet-biet geutanyong, si geutanyong, kan biet-biet geutanyong, si geutanyong. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Paling tidak bak malam nyoe, geutanyoe ka tateubiet daripada pengkhianatan. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, sampai dengan kapan geutanyoe berkhianat kepada agama Allah? Islam han item maju karena ramé pengkhianat. Islam selalu saja dalam kehinaan karena masyarakat Islam uroe nyoe sudah tidak sopan lagi dengan kehidupan nyang ka lheueh geuatô lé Allah. Geutanyoe tapeulikot aturan Allah. Aneuk yatim tatiek-tiek beuh. Ureuëng gasien han tatem ngieng meusilah mata. Allah Taala neupeugah lam Quran, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," pengkhianat kah geupeugah lé Allah. Gata takhianati agama lôn ngon gara-gara han tatem tulông aneuk yatim ngon fakir miskin. Akhirnya, timohlah kecurangan-kecurangan dalam dunia nyoe. Han gadôh-gadôh péng simpan pinjam dalam gampông. Peue sabab? Karena na ureuëng cok sabe. Karena na ureuëng gasien nyang geutem nyang intai KTP sabe. Dan awak nyang keureuja bak péng rentenir nyan pih jih ureuëng gasien. Pakon sampai item peuhaleue ata hareuem. Padahai huköm tiep malam na beuet di meulasah, na beuet di masjid. Sabe-sabe na ureuëng teumanyong, peue huköm cok péng simpan pinjam meunyoe memang iyue bayeue leubeh daripada utang dasar? Meunyoe utang 10.000 bayeue 15.000, meunan contoh, maka nyan hareuem disebabkan riba. Geubeudôh ureuëng nyang gasien-gasien, ureuëng nyang hana sapeue na geutanyong, meunyoe memang nyan riba, hai Teungku, neuci peunyata siat bak lôn, han ngat bék kucok lé péng riba nyan. Meunyoe memang beutôi riba ata nyan desya ngon Allah, neuci peugah bak lôn pat iduek péng haleue, ngat bék lé kucok péng nyang hareuem nyan. Kiban tajaweueb, boh? Inai gampông droe na ureuëng teumanyong meunan? Hana. Meunan abu geutan. Hai bang, tadeungoe geupeugah haba lé Teungku Raja Imum Syik, alhamdulillah, Teungku Imum Syik kok seunang, karena ureuëng ka udeb beugét. Ureuëng gampông maté dah tu. Nyang sang arwah-arwah bak udeb, oh. Nah, ya, beuet jiboh bèk tinggi-tinggi. Bèk teubangai-bangai, teubangai-bangai, ijoh lé canggu, aneuk soe peurumoh nyan treuk. Nah, ya, beuet. Ilôn idéh gampông. Ai bui gampông idéh jinia. Nah, watèe ka trok bak bah masalah péng-péng riba nyan han tanoh meusurah. Han tasurah huköm Allah lé peugah. Watèe ka brat tapeugah masalah huköm péng simpan pinjam péng riba nyan, ureuëng geutanyong lé ureuëng beuet, "Hai Abiya, meunyoe memang péng simpan pinjam nyan hareuem neupeugah lé droeneuh, meunan geupeugah dalam huköm, ka lôn patéh huköm nyan hareuem dan han kucok lé péng nyan. Tapi meunoe Abiya, neuci peuleumah bak lôn siat nyang haleue pat iduek. Ngat bèk lé kucok péng hareuem. Nyoe hareuem nyan hana bicok, nyang haleue pih hana pat bak iduek." Han jeuet Teungku lagèe nyan dalam Islam. Allah Taala geupeulahé Islam dalam dunia nyoe melalui perjuangan Nabi Muhammad, melalui daripada perjuangan Nabi Adam sampai trok bak Nabi Muhammad. Kehadiran aturan Islam dalam kehidupan manusia dalam dunia bukan untuk kepayahan, tapi untuk memudahkan. Islam adalah solusi bagi mereka-mereka yang mencari kehidupan yang sempurna. Islam merupakan satu agama yang dihadirkan oleh Allah bagi mereka-mereka yang peduli dengan Islam, maka dia akan punya kehidupan yang sangat bahagia selama dalam dunia. Islam hadir untuk memberi ketenangan. Islam hadir bukan untuk penyiksaan. Allah Taala geujok Islam kepada geutanyoe sebagai solusi untuk mencari kehidupan yang benar. Bagi orang-orang yang tak mau menerima Islam sebagai aturan kehidupan, sampai dengan hari kematian, orang itu tak akan pernah mendapatkan kehidupan yang sebenarnya. Islam jalan udeb. Islam sumber kehidupan. Ureuëng Islam nyang han geutem peugét Islam sebagai solusi, maka mimpi dia akan bahagia berada dalam dunia. Meunan cit bak masalah tanyoe. Na ureuëng geutanyong, meunyoe memang péng nyan hareuem, nyang haleue pat teucok? Nyan pertanyaan dalam pengajian. Man kiban tajaweueb, Abiya? Hai boh putra ka susah that tajaweueb. Nyoe malam nyoe, taci mupakat-pakat jaweueb nyang ka lheueh jak, panitia nyang ka lheueh na mita péng céléng nyoe, ngat kutoh peugah. Kiban jawaban, neuci bileueng bagah-bagah, neuci mé keureutah keunoe. Ngat tangieng padub nyang ka meureumpok, barô tatoh peugah haba. Kadang lam kawan nyoe na ureuëng laén peumahaman, kiban taneuk peugah. Enteuk leupah kuwoe lôn inoe ka neupeugah lôn aliran sisat. Ka neupeugah lôn hana paih, ka pulan, ka pulen. Meunyoe memang tatanyong kiban cara tajaweueb, watée ureuëng geuteumanyong dalam beuet, meunyoe memang péng rentenir nyan hareuem, nyang haleue pat tacok, nyan bék lé tacok péng hareuem. Hana susah teungku tamita jawaban. Akai geutanyoe na lagée jawaban, meunyoe akai nyang na bak geutanyoe hana sesuai deungon jawaban nyang na dalam Al-Qur'an, berarti kita sudah terlalu salah menjalani kehidupan. Mangat that teungku jawabannya. Meunyoe memang tatanyong nyang haleue pat, meunyoe nyan hareuem nyang haleue pat, Allah Ta'ala geujaweueb dalam Al-Qur'an, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Dalam ayat nyang laén Allah Ta'ala neupeugah, "Tsumma kanal ladzina amanu wa tawasau bis sabri wa tawasau bil marhamah." Dalam ayat laén Allah Ta'ala neupeugah, "Wa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar." Meunyoe takalon lam Quran le that macam jawaban. Meunyoe memang tatanyong kiban cara ngat bék lé geucok péng riba lé ureuëng gampông, maka hidupkan gotong royong, hidupkan baitul mal bagi masyarakat geutanyoe pribadi-pribadi. Beuna baitul mal desa tu. Nyoe lôn malam nyoe lôn tawarkan bak ureuëng droeneuh baitul mal gampông. Kiban baitul mal gampông? Tameutulông-tulông. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Ureuëng gasien geujak cok péng hareuem, bék lé geucok kiban cara. Tatulông geuh nyan ramé-ramé geutanyoe, bék lé geumeurusan ngon péng hareuem. Kiban cara ngat bék lé geumeurusan ngon péng hareuem? Mulai malam nyoe, taci meupeusapat péng, sibuleuen, tieb buleuen, sibuleuen sigoe, tapeusapat péng 10-10 ribée sapo. Bak soe tajok, bak soe tajok péng 10 ribée nyan? Bak soe nyang tapeucaya lé geutanyoe. Ci meu'en julu-julu. Meu'en julu-julu keuhidupan nyang normal. Na ureuëng gobnyan geujak u blang, hana péng ngon ongkoh seumula. Peureulée péng lé gobnyan 1 juta untuk geubayeue ongkoh seumula. Tacok péng nyang tapeusapat 10 ribée sapo. Meunyoe ijinieb teungku nyoe kupeugah lagée meunoe, i kamoe ijinieb ka udeb ta'awun nyoe. Na saboh keulompok, na saboh organisasi nyang neuarahkan lé ayah di Jeunieb seulaku keutua HUDA. Allah, peukheun Allah neutulông geutanyoe meutatém seumiké. Ayah geutanyoe, ayah di Jeunieb, ayah Thok, karena beliau selaku ketua HUDA, ketua himpunan ulama, nyan hék neuba neuseumiké uroe-uroe malam. Kiban cara tabi huköm keupada masyarakat, huköm beu-ék geuteurimong dan huköm nyan bék brat. 2 thon nyang ka u likot, geuhôi ubena gurée-gurée majlis taklim lé ayah, neuyue jak u dayah Babussalam. Teumasok lam kawan nyang neuhôi nyan na roh lôn. Abi Nah, Abi Jeunieb, Abi Nah Jeunieb. Beliau adalah ketua ta'awun. Nyang boh nan At-Ta'awun keu keulompok nyoe ayah. Pakon neukheun At-Ta'awun? Neucok daripada kalimat Al-Quran, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Geuboh nan keulompok At-Ta'awun. Pane sumber péng jih? Péng bacut-bacut sapo. Dari majlis taklim. Bak majlis taklim nyoe bacut, majlis taklim nyoe bacut, majlis taklim nyoe bacut. Ubena majlis taklim kamoe nyang na di Jeunieb, jok péng bacut-bacut sapo bak keutua At-Ta'awun. Tuléh daripada majlis teuh. Óh watée kamoe sapat, phon-phon peusapat meureumpok péng 40 juta seukian. 40 juta. Keu soe tapeu-utang? Keu anggota jak beuet nyang gobnyan peureulée péng. Geubayeue pajan? Kamoe peutempo. Geumutang buleuen nyoe, 4 buleuen keumudian wajéb bayeue. Tiga geumungkoh lah. Padub geubayeue, padub geumutang. Geumutang 1 juta, maka geubayeue juga 1 juta. Buet gobnyan peue? Gobnyan putra nyang geupeubuet nyan urusan droe geuh. Teutapi takalon Teungku, nyan keuh nyan efek daripada buet nyang na dalam agama. Pasti beureukat geujok lé Allah. Hana peugah sapeue. Geucok péng 1 juta, jok. 4 buleuen keumudian geubayeue. Geucok péng 1 juta geubayeue, gobnyan ban lheueh geumungkoh, geucok padé sikhan umpang, geucok padé sinalih, geucok padé saboh umpang, geumeuseudeukah keupada Ta'awun. Sama dengan nyan hana peugah-peugah. Hana peugah-peugah nyan, droe na lé geumungkoh deuh padé saboh umpang beuh, péng neupulang lagée thot. Nyoe aku bi lom keu, bi padé saboh umpang. Nyan sama ngon awaknyan cit. Meunyoe syarat bayeue leubeh, di awaknyan cit. Walaupun nyang leubeh kon péng, tapi syarat bayeue leubeh. Hanjeuet Teungku. Cok manfaat di ateueh utang. Intifa'ud dain. Tajak cok manfaat keukayaan di ateueh tabantu gob deungon alasan tabantu tapi tapeuutang tabayeue leubeh, nyan desya. Alhamdulillah, uroe nyoe péng nyang na bak Ta'awun luar biasa berkembang. Artinya, nyang tapeuutang Teungku kon ureuëng jak beuet mantong. Na ureuëng kaya hana geujak beuet. Hana jeuet tapeusalah laju ureuëng han geutem jak beuet. Sabab na ureuëng, gobnyan kon han geujak beuet, ureuëng putôh pruet. Geumita péng dari beungoh sampoe seupôt. Geureumpok breueh sikhan arée. Lheueh meugreb barô geuwoe u rumoh. Geujak tagun bu nyan aneuëk ngon peurumoh. Gobnyan hék geuh. Teupeusuet reuôh lam aneuk mata geuh bak geumita péng. Han ék geujak beuet. Kon han geutem jak beuet, tapi gara-gara hék geukeureuja. Nyang peunteng gobnyan beugeutem seumayang. Ata nama geutem seumayang limong watée, Allah Taala ka lheueh geumeujanji geupeuteuntée geubri syeuruga keupada ureuëng nyang mempertahankan diri deungon sesuatu nyang halal. Karena mita nyang haleue, huköm jih adalah peurintah Allah. Maté gadôh nyawöng bak tamita péng haleue, nyan geubri pahala syahid lé Allah. Maka lé geutanyoe meunyoe taneuk peuudeb-peuudeb, meunyoe neutanyong kiban cara teuma tasanton aneuk yatim fakir miskin kali nyoe, ngat na breueh keupada aneuk yatim, ngat na sie mameugang keu aneuk yatim, ngat na bajée uroe raya keu aneuk yatim nyan, kiban cara tameubantu-bantu. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Bék lé tapaksa ma aneuk yatim geujak cok péng rentenir. Nyoe pat geutanyoe ubé-bé raya. Jadeh na péng ngon hana, teugantung kiban akhlak geutanyoe hingga deungon malam nyoe. Meunyoe kriet mantong lagée malam baroe, nyan hana péng nyan. Meunyoe hana itreun-treun glah lom bak kriet, nyan hana peue tamusyawarah. Seumoga nyang tapeugah nyoe na ayat, na hadis nyang tapeugah. Ék na fungsi ayat nyang tabaca bunoe göt. Ék na faedah hadis nyang tabaca sayoe. Allah Taala neupeugah lam Quran, bak phon-phon Al-Quran ka meutuléh ata nyan. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Al-Quran kon beurita bangai. Beurita nyang na dalam Al-Quran nyan kon beurita nyang na bak koran. Kon beurita hoaks. Kon beurita palsu. Allah Taala neuturunkan Al-Quran sebagai pedoman dan aturan yang engkau, wahai orang yang beriman, tidak selayaknya, tidak dan sepantasnya engkau meragukan tentang Al-Quran. Keu soe Al-Quran nyan nyang hana ragu? Siapa sebenarnya yang tidak meragukan Al-Quran? Hudal lil muttaqin. Peue fungsi Al-Quran? Adalah penunjuk, kompas kehidupan, kompas keselamatan bagi ureuëng-ureuëng nyang takwa kepada Allah. Hudal lil muttaqin. Al-Quran penunjuk arah yang keselamatannya penunjuk arah hingga sampai orang yang terarah kepada syurga. Al-Quranlah yang mengarahkan geutanyoe hingga trok dalam syurga. Soe nyang tem patéh Al-Quran? Hudal lil muttaqin, ureuëng-ureuëng nyang takwa kepada Allah. Soe ureuëng nyang takwa keu Allah? Hana mangat teungku jeuet keu ureuëng takwa. Tapi meunyoe ka takwa nyan cukup mangat udeb teuh. Bak tapeugah droe keu ureuëng takwa susah. Watée ka meurumpok takwa geujok lé Allah Taala mudah that udeb. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureuëng takwa hana geupeususah lam donya lé Allah. Raseuki gobnyan geupeumudah, walaupun gobnyan hana brat that bak useuha. Geutanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, soe ilée ureuëng takwa nyan, sehingga mangat that udeb ureuëng nyan? Ureuëng nyan udeb lam donya hana susah, sabe-sabe dalam peurtolongan Allah, raseuki gobnyan geupeumudah lé Allah. Kiban cara ngat jeuet geutanyoe keu ureuëng takwa?" Nabi neujaweueb, "Na neuturi lé gata, na neuturi lé ureuëng droen nyang toh nyang geukheun ureuëng takwa?" "Hana, ya Rasulullah. Makanya kamoe tanyong bak droen." Nabi geuteurjeumahkan nyoe keupada adék-adék lôn nyang teungoh jak beuet, keupada mak-mak, abang-abang, ayah-ayah, dan mandum gurée-gurée nyang teungoh neuseumeubeuet. Bék bosan-bosan gurée meutuwah. Bék yo-yo galak neumak meutuwah bak neujak intat aneuëk droeneuh u dayah. Bék neupeugét beuban kiban cara aneuëk nyoe aneuëk geutanyoe. Kiban cara bak tapeutheun aneuëk i dayah. Hana urosan tanyoe ngon aneuëk nyan. Tugaih geutanyoe jak intat. Tugaih tanyoe lawan Iblih. Droe keuh nyak nyang teungoh kajak beuet. Bék kapiôh-piôh bak kabeuet. Bék kamita-mita alasan. Bék kapeususah mak keuh. Bék kapeususah ayah keuh. Meunyoe beutôi aneuëk meutuwah sayang keu ma, sayang keu yah, sigohlom gata taturi Allah, bék ilée kawoe aneuëk meutuwah. Rayeuk that pangkat ureuëng jak beuet nyan. I donya geubri pangkat. Singoh watée maté geupeuseulamat lé Allah. Uroe kiamat geutanyoe geubri syeuruga. Peue teuma nyang taragukan? Oh, ragu geutanyoe deungon janji Allah. Kenapa engkau meragukan Al-Quran? Karena hana takwa. Kiban cara ngat bék ragu teuh lé? Nabi neukheun, "Meunyoe gata tatanyong bak lôn soe ureuëng takwa," maka geujaweueb lé Nabi, "Man tafaqqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu, wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Beuôk sapat sagai nyang meutuka kalimat. "Wa may yattaqillah." Peue makna may yattaqillah? "Man tafaqqahu fi dinillah." Ureuëng nyang takwa adalah ureuëng nyang seutia bak geumita iéleumé agama. Hana peugah-peugah gasien, hana peugah-peugah yatim, hana peugah-peugah susah. Memang udeb lam donya nyoe susah. Ad-dunya darul hazan, dunia penuh dengan kegundahan. Dan maken brat gundah geutanyoe, óh watée geutanyoe ka tajak duek u dayah. Peue sabab? Karena di dayah le that godaan. Bék yo-yo neuteunggu nak jok aneuëk u dayah. Han bangai aneuëk nyan trok u dayah, insya Allah Taala ureuëng jak u dayah nyan mandiri. Baik inong dan agam. Hebat ureuëng jak beuet. Nabi geujamin, peue neujamin lé Nabi? "Man tafaqqahu fi dinillah." Orang yang setia terus-menerus menuntut ilmu agama Allah. Ureuëng mita iéleumé agama. Kafallahu ma ahammahu. Susah ureuëng jak beuet, geutanggong jaweueb lé Allah. Na dalam ayat nyang laén, "Wa man jahadu fina lanahdiyanna subulana." Beurangkasoe mantong nyang tem peutimang agama Allah, laôt darat, donya akhirat geutanggong jaweueb lé Allah. Masalah rezeki tanyoe ureuëng jak beuet. Masalah rezeki ureuëng jak jok aneuëk bak beuet. "Wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Allah Taala akan neupeumudah urusan bak masalah mita rezeki tapeutheun keuhidupan óh watée geutanyoe seudang tamita iéleumé agama. Meunyoe droeneuh peureulée aneuëk teumumalém, neujok sikap mak, neujok sikap bak, dan gata adoe-adoe lôn nyang teungoh jak beuet. Tanyoe nyang tabaca di dayah kitab Imam Syafi'i. Kitab nyang neukarang, kitab nyang neupeugét pedoman dalam mazhab Syafi'i, meunyoe tanyoe ureuëng Aceh, sit nyan kitab teuh. Taingat keu seujarah Imam Syafi'i jak beuet baroe jih. Imam Syafi'i bak umu 7 thon, geulhah lé mak geukirém keudéh u nanggroe Irak. Dari Meukah geuintat lé mak, geutitip lé mak meulalui ureuëng jak meukat-meukat u Meukah. Beuôk Imam Syafi'i neubeudôh neujak beuet. Bak umu 7 thon neubeudôh neubeurangkat neujak beuet. Ubeuet that Imam Syafi'i. Na le geujok péng lé mak geuh 9 dirham. Na nyang peugah 7 dirham. Nyan keukayaan nyang geukeubah lé ayah geuh. Pusaka ayah geuh Imam Syafi'i cuman 9 dirham ataupun 7 dirham. Geuamanah lé mak Imam Syafi'i bak Imam Syafi'i watée geujak beuet. Nyak, lôn ka tuha. Nyoe mulai uroe nyoe gata aneuk, ka lôn jok gata di ateueh jalur agama. Geulakée bantu lé mak Imam Syafi'i bak ureuëng meukat-meukat nyang woe u Irak. Neutulông imé aneuk lôn siat bak Imam Malik. Aneuk lôn, lôn keuneuk jak intat beuet bak Imam Malik. Hana ngon jak intat keudroe geuh. Geukirém bak ureuëng meukat. Neukheun lé mak Imam Syafi'i bak Imam Syafi'i, "Nyak, nyoe gata lôn jok bak ureuëng nyoe. Seulama dalam peurjalanan neuk bék beu-beu. Bantu ureuëng nyoe grak barang, ubé bék ka grak neuk meutuah." Imam Syafi'i sira geujak beuet nyan sira geujak meulimpah jiôh dari Meukah jak u Irak ngon tapak. Geubantu gob, geubeuet barang. Peue geukheun lé mak Imam Syafi'i watée Imam Syafi'i keuneuk beurangkat? "Nyak, lôn ka tuha. Bék kawoe aneuk, meunyoe gata gohlom malém." Imam Syafi'i neudeungoe mak neupeugah. Dudoe geukheun lé mak Imam Syafi'i, "Nyak, teukeudi trok beurita bak gata aneuk lôn ka meuninggai. Gata teungoh tabeuet, trok su keudeh u Irak, lôn ka meuninggai lôn woe bak Allah. Lôn amanah bak kah neuh, adak kadeungoe lôn ka maté. Meunyoe na sayang keu lôn aneuk meutuah, meunyoe kah gohlom malém gohlom geupeuidin lé gurée untuk kawoe, adak lôn ka kuwoe bak Allah, kah bék kawoe u gampông aneuk meutuah." Geutanyong sikrek lé Imam Syafi'i, "Hai mak, meunyoe droeneuh meuninggai, droeneuh hana lé ka neuwoe bak Allah, trok su bak lôn hana bi woe, soe teuma nyang uroh janazah droeneuh?" Geujaweueb lé mak Imam Syafi'i, "Nyak, janazah lôn, manyét lôn, na ureuëng Meukah nyang akan uroh. Masalah ija kafan lôn, na ureuëng Islam inoe Meukah nyang akan jak mita. Kuburan lôn na ureuëng kueh, ija kafan lôn na ureuëng mita. Manyét lôn nyak na soe seumanoe. Meunyoe droe keuh sayang keu lôn, meunyoe biet droe keuh keuneuk bantu lôn donya dan akhirat, keuneuk peuseulamat lôn bak tutoe neuraka, kuamanah bak droe keuh aneuk, meunyoe na sayang keu ma keuh bék kawoe. Adak lôn ka maté, kah gohlom malém, bék kawoe." Nyan soe kheun? Mak Imam Syafi'i. Keu lagée droe jak jok aneuk u dayah. Hana meutateusoe meuninggai ka na jok. Leh pané ureuëng tuha nyang na i likot moh. Ayak peugah keudeh bak aneuk, "Nyak, kawoe watée aku misi jih kan? Ha, ka meuninggai keuh. Kawoe watée sayang teuh." Meunyoe model nyan ma, droe-droe neumita tông nak beuet droe-droe neu keudeh. Nyoe ureuëng meukawen ya cok, ureuëng meuninggai ya cok. Peue nyang ganggu pikeran gob teungoh ibeuet? Ka hana neubeuet droe bék neuganggu gob. Nyoe ka na ureuëng sampai rumoh geupeukawen aneuk geuh. Ka gak peugah bak aneuk, gak peugah bak geutanyoe. Hai, peue na ka teupeue? Hai hana. Nyoe minggu keue kan, kupreh linto barô i kakak. Man pakon teuma? Kak cok hai tigam siat u dayah. Hana mangat mi hana jih khanduri rumoh, meunyo hana jih hana soe pajoh. Neucok peulami-peulami neubungkôh u laôt lé sigoe. Aneuk droe nyang mangat, aneuk gob mi lagée nyan. Ha, ék tamusyawarah tu meunan-meunan kan hana toleransi. Beumeuri tanyoe bak dayah jok aneuk u dayah. Dan bék susah-susah. Aneuk nyang na dalam dayah nyan jih na susah droe. Bék dayah tamah susah tanyoe. Bék dayah saweue siat. Masalah iklik bah beu-iklik inan. Hai iklik teungoh. Pane na ureuëng klik 24 jeuem ka meuninggai. Hai iklik di tiep uroe. Na kon neukalon aneuk manyak bak api lôn ah. Kutanyong bak jih, ka padub uroe ka trok keunoe? Lapan, Nabi ya. Padub uroe ka klik? Tujoh. Ma uroe nyoe hana ka klik, siat treuk juga. Berarti jih teutap na klik. Nyoe ka lhée uroe hana kudeh, lé na iklik lom, hom hana kuteupeu. Adak kuwoe tu kupareksa lom. Bak beuimoe wai keudeh ngon carông. Aneuk miet tingat keu nyoe, tingat keu jih, lé geutanyoe i gampông pih tingat keu jih. Nyan meuiblih geutanyoe. Meuiblih. Ladôm aneuk miet item jak beuet, aneuk miet item jak. Yah item jak jok. Mai geupeugah bék. Ayah bék lé tajok, tiga u dayah bék lé tajok, tinoe u dayah manyang that mantong baru tamai sideh. Nyan trok keudeh nyan bék lé tapeugah i Magul mai seumeurah hana inoe. Nyan ma meuiblih. Payah raja. Ureuëng keuneuk jak tamong syeuruga ineuk bantu geutanyoe peue that-that. Ladôm jeuet bak aneuk, jeuet bak ma, ka han jeuet bak ayah. Ya aneuk kali peugah bak ma, "Ilôn mak kuabeuet tamat SD nyoe, jeuet neuk jak ju, dayah teuh ngon ta-intat." Geukheun lé yah, "Ho kon tajok?" Hana moho jak. Nyan abu i kamah hantu kojek. Bék hana garat bang nuraka lieh tadeungoe. Aneuk miet ka ipiléh jak beuet jak jok ju keudeh. Sabab tajak peutheun beutamat sikula nyoe, beutamat sikula jih, teumieng hai tem jak lé beuki. Óh lheueh nyan meunyoe droe na sayang keu aneuk, nan tukon tajok aneuk u dayah bak meuranto. Bèk tajok aneuk bak toe, bèk reumbok woe rumoh. Meunyoe aneuk nyan ijeuet imat-mat HP mantong, nyan tangoh maté han jeuet beuet. Han jeuet tu. Karena HP nyoe, meunyoe salah ureueng pakai, reuloh geuh. I dayah han jeuet pakai HP, trok gampông neujok siat, sayang keu aneuk bak jiwoe. Nyan droeneuh ka neulawan gurèe aneuk neuh. Lé gurèe geuilah daya geupeujeuôh aneuk droen bak pikeran nyang salah. Neubeudôh droeneuh jak boh pulsa-pulsa, neujak jok paket-paket keu aneuk, sabab hana trép jiwoe i dayah. Neuboh paket trok 50 ribèe, 100 ribèe. Neupeugah bak aneuk, "Padum uroe aneuk kawoe?" Geubri idin hai mak, lé gurèe 5 uroe. Nyoe pat paket 100 ribèe, beuhabéh nyang 7 uroe nyoe bèk kawoe woe, bèk kaminah-minah. Sayang keu aneuk, nyan droeneuh boh aneuk. Ladôm jeuet bak aneuk, jeuet bak ma, jeuet bak ayah. Ka seupakat ma, aneuk, yah jak beuet. Geuteupeue lé nèk. Nyang peue kah? Ho ka neumè aneuk keuh? Hai keuneuk indah u dayah, peue kamè aneuk manyak mirah u dayah. Meunyo hai kabi bu ikah, kuwoe keunoe kubi bu ilôn. Eh, ini nyang ka jawa ilôn. Lôn tukang peulahé kah, lôn tukang peukawen kah, bèk kajak boh-boh tujoe lôn. Manyak mantong. Meunyo hai kapeutimang kah, bah kupeutimang keudroe, kutujoe droe ku. Meunyo kah hai kamagun, woe kah, kah ngon sigoe kubi bu. Nyan cok nèk-nèk peuék moto Chevrolet, gobnyan bèk haju beuet lom. Nyan ka brat geuh bacut. Nyan meunyo modern-modern nyan tamusyawarah, han akan selesai masalah tanyoe dalam dunia nyoe. Nyoe keuh peureulèe tajak beuet lé geutanyoe ngon tateupeue kisah-kisah ureueng awai. Nyoe tanyoe beuet u beuet, beuet umum. Artinya tacoba lé geutanyoe pahami bagaimana cara mencari jalan keselamatan dalam dunia. Lôn na lôn baca jiboh. Di saat lôn watèe nyan di dayah Mudi, meunyo hana salah lôn, bak watèe masa lôn di dayah daerah 10 thôn. Thôn hana gèt ingat lôn lé. Bak watèe nyan na ngon geukheun, "Teungku, na tulisan meulimpah lagak bak salah saboh nisan raja jameun nyang na nyoe pat di Lamreh, di Lamuri, Kerajaan Lamuri, di Krueng Raya." Lôn tanyong ilôn, "Batèe jeurat soe po?" Neujaweueb, "Batèe jeurat Sultan Awaluddin." Peue teuma meutuléh bak batèe jeurat gobnyan? Neupeugah lé ureueng nyan, "Seulama kamoe seutôt-seutôt batèe nisan, salah saboh kalimat nyang berkesan teumasok batèe jeurat gobnyan, karena unik peusan gobnyan keupada masyarakat Aceh nyang na bak watèe nyan dan masyarakat Aceh hingga deungon uroe nyoe." Nèk tanyoe raja jameun ureueng Malem, geuteupeue lé gobnyan donya nyoe siat, ngat bèk gadôh alamat ureueng jak dalam dunia, maka geupeuingat trok bak batèe jeurat. Yakin gobnyan ureueng dalam dunia nyoe han icue batèe jeurat, keucuali lawét nyoe. Nyoe lawét nyoe kana pancuri batèe jeurat. Ha, meunyo baroe jih ureueng icok, kon batèe jeurat icok, icok peue laén keudroe. Nyoe lawét nyoe batèe-batèe jeurat icue. Ipeusari batèe jeurat bèk mupang ji-ji di. Ikueh uruek itanom ngat bèk lé geutupat lé ureueng. Tho, buet tho nyan, buet pancuri lawét nyoe. Iron pinturi di bèk peutrang that. Nyan awaknyan awak cue batèe jeurat. Ha, trok bak batèe jeurat kubu sahabat dipinah unduk. Meutuléh bak batèe jeurat gobnyan dan nyan ileumèe keu geutanyoe malam nyoe. Boh padum, Pak? Oh, 10. 15 minit treuk, Pak. Ha. Nyoe awai lôn piôh, hana sehat. Ha, meunyo teukeudi meunyo sehat, hana lôn jak mulai acara lheueh maghrib. Ha. Ha, nyoe bajèe lhèe lapéh ka tathok, tapi leupie ata. Demam. Ha, peuteun-peuteun, peuteun-peuteun. Han lôn jak hana mo. Ha, lôn keuneuk tunda laju-laju acara droeneuh, sang-sang brok that akai lôn. Ha, nyoe droe ku bak tôb-tôb keucewa gob, droe ku hana kutu'oh lé keucewa. Bak gadôh kujaga-jaga peurasaan gob, bu-bu hai teupeujôh lé. Memang hebat tapeutimang ureueng ramé makan perasaan, sakitnya tuh di sini. Kita. Mah na ikhlas Nabi neujak malam nyoe, ikhlas, ikhlas, tapi na beu. Ha, nyoe teungoh lôn lawan-lawan beu, ha. Ha, meunyoe teukeudi hana ikhlas, lôn meudoa bak Allah Taala beugeubri pahala lé Allah bak lôn lawan beu. Sabab dalam kitab Dalail Khairat na meutuléh doa, ha, "Wa takasulana ani taati wa hujumana." Ya Allah, neupeujeuôh, beujiôh, ya Allah, peunyakét beu nyang na bak tuboh lôn, wa hujumana, dan sesuatu yang dapat menghalang diriku untuk berbuat taat kepada-Mu, ya Allah. Jadi, gundah nyan sabe na. Karena tanyoe manusia nyoe manusia biasa, kon ureuëng hebat-hebat that. Meutuléh bak batée jeurat, Sultan Awaluddin, "Man aradad dunya fahuwa asir, wa man aradal akhirah fahuwa amir." Lagak that teungku kalimat nyan. Nyan asoe kitab. Meutuléh bak batée jeurat geupheuet, bak batée neupheuet batée nyan. Watée geubaca lé ureuëng nyang baca, nyang geuteu'oh baca kaligrafi nyan, rupanya watée geupisah kalimat jeuet, watée geutuléh keulayi, iteubiet kalimat, "Man aradad dunya fahuwa asir, wa man aradal akhirah fahuwa amir." Soe tuléh tulisan nyan? Dalam seujarah nyang tuléh bak batée jeurat nyan, nyang tukang teumuléh, nyang tukang pheuet droe geuraja. Karena dalam sejarah beliau itu ahli dalam pahat, jeuet geupheuet. Carông gobnyan geuteu'oh meu-uke, na nyang peugah, kon ata droe geupheuet lé raja, tapi ata geupeusan batée nyan dari Timur Tengah. Geukirém tulisan keudeh, geuyue pheuet lagée gobnyan yue. Di saat gobnyan ka keuneuk meuninggai, geuwasiet bak keuluwarga, "Nyoe pat batée nisan lôn. Cok batée nisan lôn peuduek bak ulée jeurat lôn." Dan bak batée nisan nyan na tulisan, na catatan, "Hai aneuëk lôn," geukheun bak keuluwarga geuh, "Hai keuluwarga lôn, sigohlom tulisan nyoe dibaca lé ureuëng laén, awak kah beuseuring-seuring kabaca ata nyan." Putra ayah neutuléh meunyoe kheun aneuëk, "Man aradad dunya fahuwa asir, wa man aradal akhirah fahuwa amir." Hai aneuëk meutuwah, meunyoe udeb tanyoe dalam donya nyoe gadôh uroe malam tamita donya. Beurangkasoe mantong nyang udeb dalam donya uroe malam gobnyan geuseutôt donya, nyan ka teuntée geupeuhina lé Allah. Karena Nabi ka lheueh neupeugah dalam saboh hadis, "Wa idza abghadallahu ala ibadihi, fasytighaluhu bi amalid dunya mahdah." Neupeugah lé Nabi, meunyoe Allah Taala ka beungéh keu hamba, Allah Taala hana sayang geuh lé keu geutanyoe. Pat tanda Allah Taala hana sayang lé keu geutanyoe manusia, baik inong ataupun agam? Nyoe malam nyoe, meunyoe tatanyong, na sayang geuh Allah Taala keu lôn peue hana? Nyan takalon buet geutanyoe lawét nyoe. Nabi neupeugah, meunyoe keuhidupan geutanyoe dari beungoh sampoe seupôt, seupôt ngon malam, malam ngon beungoh lom, uroe malam nyang teupikirkan dalam ulée geutanyoe cuma donya sabe-sabe. Teungoh beungoh pat tamita péng, lusa pat tamita péng. Nyang na teuingat geutanyoe beulanja udeb, geutanyoe meulupakan beulanja deungon akhirat. Geutanyoe hana teuingat, tapike lé geutanyoe udeb tanyoe dalam donya nyoe, ét donya nyoe tok. Geutanyoe lupa deungon kata-kata Saidina Umar. Peue neupeugah lé Saidina Umar? "Ad-dunya khuliqa lakum wa antum khuliqa lil akhirah." Hai manusia, ketahui olehmu sesungguhnya, i'lam, ketahui olehmu, ad-dunya khuliqa lakum. Allah menciptakan dunia kepada manusia, wa antum khuliqa lil akhirah. Sedangkan manusia Allah Taala ciptakan untuk akhirat. Donya neupeugét lé Allah keu geutanyoe, sedangkan geutanyoe neupeugét lé Allah lahé dalam donya nyoe, tapi geutanyoe geukeubah lé Allah untuk uroe kiamat. Nyan teungku fungsi udeb. Beda manusia dengan binatang, beda manusia dengan tumbuh-tumbuhan, beda manusia dengan eungkôt nyang na dalam laôt, beda manusia dengan bak kayée dan lain sebagainya. Beda manusia dengan makhluk ciptaan Allah Taala yang lain. Dunia, semuanya namanya dunia. Yang dilahirkan di dunia, sesuatu yang kita dapati di dunia, dia itu adalah dunia. Termasuk geutanyoe sendiri, geutanyoe juga dunia. Lahé tanyoe dalam dunia, berarti geutanyoe bahagian daripada dunia. Tetapi, adak pih geutanyoe bahagian daripada dunia, tapi fungsi manusia dengan makhluk lain berbeda. Meunyoe makhluk nyang laén geupeuna lé Allah Taala keu manusia, sedangkan manusia neupeuna lé Allah untuk akhirat. Teungoh uroe kiamat, nyang ikot persidangan bak uroe kiamat, jin ngon manusia, kaméng, leumo, eungkôt, binatang-binatang laén, nyan iji selesai masalah, hana sampai berhadapan dengan syurga, hana berhadapan dengan neraka. Nyang neumeujanji lé Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Nyang neupeurintah lé Allah, jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Nyan ayat nyan keu jin ngon manusia. Nyang neupeugah lé Allah Taala, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Manusia yang sukses, makhluk yang sukses adalah makhluk yang bebas daripada api neraka. Siapa yang lolos daripada titian Siratal Mustaqim, siapa yang selamat berjalan di ateueh tutoe Siratal Mustaqim hingga diberikan kesempatan menginjak kakinya di syurga, faqad faz, dialah manusia yang sukses. Man ék lewat geutanyoe bak tutoe neuraka, ék sukses geutanyoe singoh uroe kiamat. Allah neujaweueb, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Manusia yang tertipu dengan permainan dunia, manusia yang tertipu dengan keindahan dunia, manusia yang selalu terus-menerus memikirkan dunia sehingga dia lupa dengan akhirat. Allah Taala ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, "Bal tu'tsirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa." Beda, hai manusia, antara manusia Islam dengan manusia kafir. Beda manusia yang beriman dengan manusia yang musyrik. Meunyoe ureuëng beriman, dia memilih akhirat walaupun di dunia dalam keadaan sekarat. Andai kata donya nyoe geupeugét dari méuh, tapi donya nyoe akan gadôh. Allah Taala geupeugét donya dari méuh, tapi méuh nyan akan yufna, akan hilang seiring dengan perjalanannya dunia. Sedangkan akhirat, Allah Taala peugét daripada perunggu. Allah Taala geupeugét akhirat daripada perak, daripada tembaga. Wajéb geutanyoe manusia yang berakal tapiléh tembaga, takubah méuh, cok tembaga mantong. Pakon geuyue cok tembaga han geubri cok méuh? Méuh akan gadôh, tembaga akan kekal. Meunan kira-kira. Tapi yang sebenarnya, akhirat tetap lebih baik, kata Allah. "Wal akhiratu khairu wa abqa." Akhirat leubeh lagak, akhirat akan abadi. Peue teuma nyang abadi? Nikmat Allah Taala hana beurubah bak uroe kiamat. Sedangkan ureuëng kafir, "Bal tu'tsirunal hayatad dunya." Orang kafir, orang yang ingkar terhadap iman, ureuëng nyang hana takwa kepada Allah, ureuëng nyang han geutem jak mita iéleumé, sampai trok bak keukuatan. Syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Beubangga droeneuh hai teungku-teungku inong nyang ka neujak u dayah. Beubangga gata hai ureuëng-ureuëng agam, hai para santri nyang gata uroe nyoe ka na dalam dayah. Bék ka asée adoe meutuwah daripada pesantren, bah beumaté dalam dayah. Nabi geubri jaminan, "Wa iza mata, mata syahida." Siapa yang meninggal di saat menuntut ilmu agama, maka dia akan diberikan pahala syahid. "Wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata." Tabeudôh geutanyoe tarumpok woe u gampông, malém geubri lé Allah. Rot gurée geutanyoe geupeuidin tawoe u gampông. Allah Taala geumeujanji meulalui Nabi Muhammad, tawoe tapuwoe pahala, ureuëng syik tanyoe akan bahagia, mak dan yah geutanyoe akan tamong dalam syeuruga ngon sabab peujuangan. Dan siapa saja nyang pernah geutulông geutanyoe bak tajak beuet, maka ureuëng-ureuëng nyan akan ikut mudah tamong dalam syeuruga. Nabi neupeugah dalam saboh hadis, "Beurangkasoe mantong nyang geupeumudah urusan keu ureuëng jak beuet, maka faqad sahalallahu lahu tariqan ilal jannah." Ureuëng nyang peumudah ureuëng laén bak jak mita iéleumé agama, Allah Taala peumudah urusan ureuëng tem bantu, ureuëng nyan bagaih trok dalam syeuruga. Allah akan geubantu ureuëng bantu ureuëng jak beuet, kiban cara beuleubeh teubleuet gobnyan bak geumita jalan tamong dalam syeuruga. Nyang keujeuet gata nyang teungoh-teungoh jak beuet bék susah-susah, bék woe-woe. Wal ghanimata, meunyoe ka tawoe dayah ka teuntée tanyoe jeuet keu ureuëng kaya. Soe peugah? Na ka beuet kitab Jeremia awak droe nyang na jak dayah, mandum tanyoe na tabaca kitab Jeremia. Lé gurée tanyoe nyang karang kitab Jeremia, neutuléh dalam saboh manakib gobnyan, dalam saboh tulisan gobnyan, untuk geubri seumangat aneuk murit nyang teungoh jak beuet. La li sahibil ilmi maqutun. Tidak ada istilah, tidak ada dalam sejarah orang yang belajar ilmu agama, orang yang paham dengan ilmu agama, orang yang mengamalkan ilmu yang telah dia pelajari selama dia menuntut ilmu agama. Ureuëng jak beuet, lheueh geubeuet jeuet geuh, lheueh jeuet geupeubuet lagée geubeuet. Maqutun. Hana ceurita ureuëng jak beuet, malém bak geubeuet, geutem peubuet lagée geubeuet, lagée iéleumé geupeubuet. Maqutun, hidup dalam keadaan sengsara. Gohlom na dalam sejarah. Gohlom na dalam sejarah nyang ka meutuléh dari jameun hingga ngon uroe nyoe, ureuëng jak beuet geuwoe dayah udeb papa. Mana goe awak woe dayah papa goe udeb, nyan kan awak woe, awak geupeuteubiet. Ureuëng geupeuteubiet dayah nyan teujeulaka. Ureuëng reuloh peuraturan. Ci woe geujak intat lé gurée, tanyoe tawoe gurée teupuwoe. Geujak intat lé gurée geupeuduek tanyoe bak saboh sagoe lampôh, geupeugét balée-balée geuyue seumeubeuet. Ci kalon teuh gurée nyang geujak intat lé gurée geuh, geuijazah iéleumé. Gobnyan udeb dalam keuadaan seungsara. Hana, beutôi-beutôi hana. Nyan dari jameun keu jameun jeuet tangieng dalam seujarah. Geutanyoe teuntée jok aneuëk tu dayah tapeugah bak teungku-teungku, "Teungku, neumeudoa aneuëk lôn beumalem." Dubna beumalem jipo teuntée, "Ilôn hawa keu aneuëk lôn beulagée Abu Kuta." Ék jeuet ma aneuëk droeneuh lagée Abu Kuta, insya Allah geubri lé Allah. Kadang-kadang sijat teuh Abu geubri lé Allah. Ék beureukat dum Abu mantong nyan ka rayeuk tuwah, alhamdulillah teutat. Hana mangat jeuet ureuëng lagée Abu Kuta. Idroen hawa na aneuëk beujeuet lagée Abu Kuta. Insya Allah ék jeuet, jeuet deungon syarat aneuëk droen beulagée Abu Kuta. Tapi meunyoe aneuëk droen beu-o lagée Abu droe, nyan han jeuet. Hawa na aneuëk beujeuet lagée Abu Kuta, beu-o lagée Abu droe di rumoh. Nyan até punya hai pajoh. Meunyoe hawa teuh lagée Abu, hawa teuh beulagée Abu Mudi, hawa lagée Abu Tu Blang Bladeh, hawa lagée Abu Lôn Nibong, hawa lagée Abu Kuta dan abu-abu laén. Ikuti jejak ureuëng nyan. Kiban cara ureuëng nyan teugi beuet jeuet. Dubna keusabaran nyang gobnyan rasakan, dubna geupaksa droe untuk beusabar bagi beuet. Hana mudah. Teutapi, lé geutanyoe meunyoe ka tajak, meunyoe ka tatem, Nabi ka lheueh neupeugah, ureuëng nyang hana geugalak lé Allah, maka ureuëng nyan geupeubimbang deungon dunia seumata-mata. Maka dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Wa ma indallah baq." Meunyoe takeubah bak Allah Taala, geukeubah lé Allah. Keukal nikmat nyang geukeubah lé Allah Taala keu geutanyoe. "Wa ma indaka yanfad." Meunyoe takeubah bak droe teugadôh habéh, donya nyoe akan fana, donya nyoe akan sirna. Maka gata-gata nyang tajak beuet, hana diakui lé ureuëng laén, hana masalah adoe. Nyang peunteng geuakui lé Allah, nan teudub cupo pangkat ureuëng jak beuet. Nyoe lam ayat nyoe trang neupeugah lé Imam Nawawi, lé Imam Nawawi, Imam Ghazali, lheueh neubaca ayat nyan, neuceurna, neupareksa dalam hadis Rasulullah. Akhirnya beliau memilih untuk istiqamah dalam ilmu agama. Hana geuteumiké peulaén. Rupanya, dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Syahidallah annahu la ilaha illa huwa." Yang pertama mau mengakui Allah sebagai Tuhan, sebelum Allah menciptakan langit dan bumi, sebelum Allah menciptakan makhluk dalam dunia, donya gohlom na, asoe donya leubeh-leubeh lom hana. Jangankan Nabi Adam, meu Iblih gohlom geupeuna lé Allah. Yang ada pada waktu itu hanya Allah. Allah nyang na. Pat Allah? Allah ada pada dirinya, karena Allah hana meuikat dengan makhluk. Allah Taala ka lheueh neupeugah lam Quran, salah rayeuk meunyoe ureuëng geuiktikeuet, meunyoe bit geuiktikeuet lagée nyan murtad. Ulama berpendapat dia itu syirik. Orang-orang yang menempatkan Allah pada suatu tempat, maka dia adalah kaum mujassimah yang menyerupakan Allah dengan makhluk. Allah neupeugah lam Quran, peue neupeugah lé Allah? "Ya ayyuhan nas, antumul fuqara ilallah, wallahu laghaniyun 'anil 'alamin." Nyan dali qiyamuhu binafsih. Hai manusia, ingat di gata, hai manusia, nyang bahwa gata gasien, hana kaya ureuëng lam donya nyoe. Beurangkaban jeuet hebat geutanyoe, beurangkaban jeuet raya pangkat. Kaya geutanyoe, mewah udeb tanyoe, dumpeue na lam donya nyoe. Tapi uroe maté meusineuk jarôm ngon com ija hana tapuwoe dalam alam barzakh. Nyang na ija gafan meunyoe na gob jok. Sesungguhnya manusia itu miskin. Pajan kaya geutanyoe? Oh, watée tatem bri keu ureuëng laén. Artinya ada sifat ghaniyah, ada sifat sakha bak geutanyoe, sifat murah. Watée geutanyoe tatem meusifeuet deungon sifeuet nyang geumeusifeuet lé Allah, nyang neuyue lé Allah, watée nyan keuh bahagia geutanyoe. Watée nyan keuh tanyoe jeuet ureuëng kaya. Tapi ureuëng kaya nyang kriet, euntak geumaté geuh papa udeb. Na ureuëng kaya meuteungoh bak geutanyoe kan? Oh, hai pat tapeugah lagée gampông nyoe tapeugah ba. Ureuëng daerah nyoe ju. Ha, na ureuëng kaya meutai gampông tanyoe, rumoh geubri raya, pintoe rot geubri raya, geupeugöt pageue, han deuh jeuneula. Nyang ba manyang pageue, peugöt bèk lé syahra u dalam. Na mangat udép keu ureuëng kaya nyan. Nyan teutangieng rumoh gobnyan, teutajak rumoh gobnyan, susah teugadih hana teumpat meuduek pih. Meukilat-kilat jadi rumoh geuh. Kurusi dumpeue modern na i dalam. Tapi gobnyan teungoh geudeh likot rumoh. Rumoh bri raya, até geuna, spring bed geumeuhai, gorden geulagak, cèt rumoh lagak. Até teungeut, ideh likot rumoh, seupang ngon iték. Geuikat-ikat ayôn geudeh iba amplam likot rumoh geuh. Geupeugah rumoh bri raya, geuéh di teungeut iba amplam, pakat hana mangat. Hana mangat. Pakon hana mangat? Donya nyoe teutap bosan geutanyoe, hana hai donya nyoe. Barô mangat tinggai lam donya, watèe donya nyang na bak geutanyoe na manfaat keu gob. Ureuëng nyang jak beuet, hebat ureuëng jak beuet, hebat ureuëng mita ileumèe agama, artinya, dubna keumuliaan ureuëng mita ileumèe agama. Sigohlom Allah Taala neupeuna peue laén nyang na Allah. Allah neupeugah, "Syahidallah annahu la ilaha illa huwa." Tidak seorang pun yang mau mengakui Daku sebagai Tuhan. Siapa yang mengakui Allah sebagai Tuhan? Huwallah. Allah lah yang mengaku dirinya Tuhan. Anallah, kata Allah. Wa ilahukum ilahu wahid. Aku ini adalah Tuhan yang sebenarnya. Qul huwallahu ahad. Lôn sidroe Tuhan nyang hana dua dalam bayangan gata, hai manusia. Lagèe nyan neupeugah lé Allah. Nyang tem akui Allah Taala Tuhan tho, nyang keudroe geuh Allah. Allah lah yang mengakui dirinya Tuhan. Sedangkan nyang laén hana watèe dudoe nyang akui Allah Taala Tuhan tho. Wal malaikatu, ubena malaikat nyang na i langèt, malaikat nyang na di bumoe, mandum malaikat, hana meusidroe pih malaikat nyang hana tem akui Allah Taala sebagai Tuhan. Allah nyang akui droe sebagai Tuhan yang menciptakan semuanya. Dan yang mau mengakui Allah Taala sebagai Tuhan adalah para malaikat. Nan beutôi lom. Wa ulul ilmi qaiman bil qist. Nyang tem akui Allah Taala sebagai Tuhan. La ilaha illallah, hana Tuhan keucuali Allah. Allah Taala nyang sah geutanyoe seumah. Hana Tuhan laén, hana makhluk laén, hana apapun yang lain yang bisa dijadikan sembahan, karena semuanya batal disebabkan tidak pernah memiliki sifat ketuhanan lagèe nyang na bak Allah. Soe nyang tem akui Allah Taala sebagai Tuhan, nyang kon malaikat. Wa ulul ilmi qaiman bil qist adalah orang-orang yang diberikan ilmu agama. Merekalah yang mau mengakui Allah sebagai Tuhan. Udép tanyoe dalam donya nyoe siat. Meukarat ngon hana meukarat uroe kiamat, ureuëng nyang seulamat geurumpok kheun, "La ilaha illallah." Nyan ureuëng nyan nyang seulamat, karena gobnyan geuakui Allah adalah Tuhan nyang sah seulama gobnyan na dalam dunia hingga trok deungon uroe kiamat. Dubna hebat ureuëng jak beuet. Ureuëng jak beuet adalah ureuëng nyang geuseubut lé Allah Taala dalam satu ayat. Allah Taala menyebut tiga nama. Nyang peurtama, keunoe neukalon jiboh, "Syahidallah annahu la ilaha illa huwa." Nyang peurtama bak ayat nyan Allah Taala geuseubut nan droe geuh. "Wal malaikatu," mantong dalam ayat thot, Allah Taala geuseubut golongan nyang paleng mulia adalah para malaikat. Dan bak ayat nyan Allah Taala menyebut nama yang lain, nama yang ketiga, "Wa ulul ilmi qaiman bil qist." Seiring satu sebutan dalam satu ayat, tiga nama Allah sebutkan. Pertama namanya Allah, yang kedua nama malaikat, yang keulhèe Allah Taala geuseubut nama makhluk manusia, nama makhluk yang bernama manusia, manusia yang tem mita ileumèe agama. Hana mulia ureuëng jak beuet. Hana mulia aneuk ureuëng jak beuet. Droeneuh mak, droeneuh yah nyang na aneuk lam dayah, hana bangga aneuk. Aneuk droeneuh geuseubut lé Allah Taala, meusigoe ngon geuseubut nan droe geuh. Meunyoe pih tanyoe hana bangga, beurarti beutôi-beutôi geutanyoe nyoe ka talawan Al-Qur'an. Soe lé nyang lawan Al-Qur'an? ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Tidak ada seorang pun manusia yang zalim yang mau menerima Al-Quran sebagai peringatan yang sebenarnya. Bahkan bagi orang yang sudah kekal dalam dosa, ureuëng nyang sabe-sabe dalam dosa, tapi meunyo tatobat, Allah Taala akan geupeuamphon dosanya. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح إن الله لغفور رحيم." Oh, toh jeuet. Toh jeuet. Nyang keunoe treun pih hana mo, toh jeuet bri ngon tiga tawoe. Meunyo hana ka, meunyo hana rayeuk, jeuet hana minah-minah. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Tetapi bagi ureuëng-ureuëng nyang zalim, bagi ureuëng-ureuëng nyang hana geutem taubat daripada dosa, Al-Quran tidak akan pernah memberi jawaban kepada dirinya. Maka jumlah seudeukah nibak malam nyoe nyang kana 1.088.000 rupiah. Jumlah seudeukah nyang kana 1.880.000 rupiah. Nyoe seudeukah nyoe sebagaimana neupeugah lé panitia bunoe akan neupulang keu masjid. Maka nyoe jeuem ka teungoh 11, ujeuen di ka itoh, bah bak watée laén mak meutuwah tapeugah, untuk malam nyoe tapadai inoe, keusimpulan nyang taneupeugah, jaga dirimu dan keluargamu daripada fitnah dunia, karena dunia adalah sesuatu yang akan fana, yang tidak ada abadi. Lé raja tanyoe ka lheueh geupeugah, ureuëng mita donya sabe-sabe lagée udeb dalam peunjara, sedangkan ureuëng mita akhirat, ureuëng nyan akan selalu bagaikan seorang raja. Karena keusimpulan bak ureuëng-ureuëng nyang selalu geumita jalan akhirat. Neujak jok aneuëk neujok u dayah dan droeneuh nyang na dalam gampông, bék beu-o neujak bak majelis taklim, karena dari majelis taklim nyan kheueh geutanyoe akan lahé generasi-generasi nyang sayang kepada agama Allah. Kepada adik-adik ulôn tuan inong dan agam nyang teungoh jak beuet, bék beu-o-beu jak beuet aneuk meutuwah. Sigohlom taturi Allah Taala, taturi Rasulullah, taturi amanah Allah, adat beurangkaban bék kawoe adoe meutuwah. Allah Taala pasti akan geubri jalan keluar kepada orang-orang yang sedang mencari ilmu agama. هدانا الله وإياكم أجمعين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teungoh göt su, mangat ha. Hana ubat.